'Yn ni'n croesawu ymwelwyr newydd i'r prif gylch ar fore dydd Iau, yr Rhanfrid Cymreig. Ac yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Mrs Deirdre Powell o Fynwy. Ac mae hon yn olygfa hyfryd o gweud y gwir, Owen, yn dwi, achos mae yna amrywiaeth yn sicr. Ie, mae gyda ti amrywiaeth oherwydd gyda'r Rhanfrid Cymreig mae modd bod ond 12.5% o'r gwad hynny'n Gymraeg. Felly, pan mae'r gwad Cymraeg hynny wedi cael ei dilwtio eisiau gymaint, wyt ti'n mynd i gweld yr ansawdd Cymreig hynny'n dod trwyddo mewn llawer ohonyn nhw. Felly, wyt ti'n gweld y ceffyl yma fel ceffyl lliw traddodiadol yn wyt ti'n mynd gweld llawer o ansawdd Cymraeg ynddo fe, ond yn sicr fydd rhaid bod yna 12.5% o wad Cymraeg ynddo fe'n rhywle. Ond yn sicr mae yna amrywiaeth o'n blanu o ran teip ar hyn o bryd. Sut mae hwnna'n effeithio y beirniadu wedyn, gan bod hi mor amrywiol? Mae'n gallu gwneud y swydd yn anodd, ond be fydd y beirniad yn chwilio am yn bennaf yw cywirdeb. Bosib fydd hi'n ffafrio rhyw deip yn fwy na'i gilydd, bosib fydd hi'n ffafrio'r teip gyfer marchogaeth, neu'r teip ar gyfer ceffyl chwaraeon. Rebecca Lam yw hon. Mae hi wedi cael crynlwyddiant yn y gorffennol gyda'r Rhanfrid Cymreig yma yn y sioe frenhinol, yn y gystal ac yn y ffair eiaf. Os yw'n sylwi, mae'r rhai sydd ar y bri gyda'i ar hyn o bryd, maen nhw gyd yn gyffylau chwaraeon, byddwn ni'n dweud. Felly yn amlwg mae hi'n o bosib yn ffafio'r teip ni, neu mae'n gweld bod y teip hynny yn y cylch yn fwy cywir i gymaru ar teip eraill. Fe nath i ddechrau bridio a magu adran dy, ynddo? Yn wir, brydfa Langarth yn adnabyddus gyda'r adran dy. Ni'n gysylltiedig ar brydfa hynny. Ond yn amlwg hefyd a dyleit yn y Rhanfrid Cymreig. O'n i'n clywed bod hi'n hoff iawn o dorri tir newydd, wedi bod y cynta i gyflwyno'r cob mewn dosbarthiadau dressage a cheffylau ag mwng naturiol. Mae hwnna'n ddiddorol yn dywi? Ydy. Felly wedi torri tir ei hunan. Felly, ar hyn o bryd, Beclem Aurora wy'n credu sydd wedi cael ei dynnu mewn, ie? Rebecca Lam o Sir Benfro. Rebecca yn y gorffennol o bod yn arddangos i frydfa Penstrymlu. Penstrymlu wedi cael crynlwyddiant yma yn y sioe frenhinol a'r ffareia yn y gorffennol, ond erbyn hyn a cheffylau ei hunan. Bosib bod y ceffyl yma mynd nôl i wad Penstrymlu, neu bod yna gysylltiad rhwng y gwad yma Penstrymlu. Dwi'n meddwl bod Monahawk Real Magic dan berchnogaeth brydfa Penstrymlu. Y fam wedyn Lindel Andorra. Yn ail wedyn, mae gyda ni Sarah Baker, Matt McGiven, Matt sy'n arddangos yn y cylch, Copy Bush, So Fashion. Y tad Smoland, Maitino a'r fam Pick Solo. Gyda Matt McGiven yn arddangos. Eto, Matt o Sir Benfro. Felly, gyda'r newydd-ddyfodiad yn y prif gylch, mae yna wobr wedi'i rhoi. A mae'r wobr gynta yn mynd i Beclem Aurora. Yma yn nosbarth yr Eboles neu Adfarch Blwydd Od a'r Rhanfrid Cymreig. Beclem Aurora a Rebecca Lam yn dangos. Allan o'r march, Monahawk Real Magic a'r gaseg Lindel Andorra. Yr ail wedyn ni, Copy Bush, So Fashion. Ie, eiddo Sarah Baker a Matt McGiven, Matt yn arddangos. Y tad wedyn Smolan Matino a'r fam Pick Solo. Y ddau yma o Sir Benfro fel mae'n digwydd. Ac yn byw ddim yn bell iawn o'i gilydd. Class 115 of the Welsh Part-bred. We've got the results here for you. And in first place is 1211, which is Rebecca Lam with Beckham Aurora.
In third place is the Salter stud with Salter Celtic Prince. In fourth place, Ac yn drydydd, Sister Osborne with yn sicrhau bod y garden yn saff. Yn wir, Saltre Celtic Prince, eiddo'r frydfa hunan. Y tad Brookvale Celtic Isle a'r fam Pearl Dor. A tipyn o waith di bod i baratoi'r mwng ar gyfer y gystadleuaeth y bore yma. Tipyn o waith, a eithaf mor gynnar yn y bore. Dyma ni Rebecca Lam, arbenni digon yn hapus di hwnt, ond yn gyfarwydd ennill yma'n Sioe Frenhinol gyda'r Rhanfrid Cymreig. Yn dangos ac yn berchen. Yn wir, wedi magu'r ceffil yma ei hunan fel mae'n digwydd, sydd yn adio i'r profiad dwi'n siŵr. Ac o ardal Penstrwmbol, fi'n credu. Yn wir, ie. Yn Sir Benfro. Di bod yn olygfa hyfryd i weld yr Rhanfrid Cymreig. Wel, mi fydd Sir Benfro'n hapus iawn. Dyma ni enillydd dosbarth yr Eboles neu Adfarch Blwydd Od. Yr Rhanfrid Cymreig. Llongyfarchiadau mawr iawn i Beclem Aurora. Yn berchen i Rebecca Lam a Rebecca ei hun hefyd yn dangos ac yn mynd ar wobr gynta yn ôl i Ben Strwmbol.